"Ya Rasulullah, kamoe ureuëng ahli Madinah han meukheun lagée umat Nabi Musa kheun." Pakriban kheun lé umat Nabi Musa, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Jak gata, hai Musa, ngon Tuhan teuh, dan prang ngon Tuhan kamoe meuduek-duek mantong. Hana kheun alim nyan, ya Rasulullah, kamoe ureuëng Madinah, buet cit meukheun. Bulée duek di droeneuh, ya Rasulullah, jaweueb meulayan. Nyang peue tujuan tameuduek, taulang pandangan-pandangan neupeugah lé Allah, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Tameusaboh até, tameucocok, bék tameuseulé. Karena geutanyoe taulang bak asal Rasulullah 13 thon di Makkah, payah neubeurangkat u nanggroe Madinah. Lé ureuëng ahli Madinah neukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kamoe ureuëng ahli Madinah han meukheun lagée umat Nabi Musa kheun." Pakriban kheun lé umat Nabi Musa, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun." Jak gata, hai Musa, ngon Tuhan teuh, dan prang ngon Tuhan kamoe meuduek-duek mantong. Hana kheun alim nyan, ya Rasulullah, kamoe ureuëng Madinah, buet cit meukheun. Bulée duek di droeneuh, ya Rasulullah, jaweueb meulayan. Kiban meubela droeneuh, ya Rasulullah, bulée di droeneuh, cabang di kamoe. Han meuteumé Islam. Ya, maka lé Rasulullah watée neutreun u lapangan, neupeugét saboh surat lhée boh judul kata-kata. Kamoe meuneujak u nanggroe gata tatueng Islam. Meunyoe tatueng Islam, dua droe sagai kamoe kirém, sidroe ulama nyang meubicara atau nyang jak buet bagian umara, sidroe ulama nyang mengajarkan hukum agama. Teupatéh beusatu ulama dan umara bak Rasulullah. Idong nyang peureulée peucre, nyan gata nyang peureulée peucre nilai. Jadi, meunyoe tatueng, nyan keuh dua droe sagai modal, ulama dan umara. Cuma meunyoe inoe ulama hai tamita umara, tapi nyang tem sayang keu ulama ka jeuet ilée seupakat kompak. Meunyoe han tatem nyan, Bila hasé keu kamoe meunyeurah di bawah kamoe, kiban nyang kamoe atoe trok bak pakaian, kamoe atoe kon cit meuleueng-meuleueng. Trok aurat, cuma bak tangan, tali lihé dan cupiu. Cupiu, kupiah, kon pipèh. Kupiah nyang ubit nyang kalon bak kudus, Nyang pakai lé Yahudi dan Nasrani, nyang tanyoe jeuet pakai keu langèt. Bi nyang tajak Palestin, awaknyan jeuet sot-sot. Dalam TV. Nyang kheun cupiu, bèk jak surah keu pipèh kon, nyang khusus pakai kafir. Dan obrus nyang pakai. Nyang keudua, pakai tali lihé, kalau takue, juga idang dalam wartawan TV, tali pue jiteubiet droe dalam salib, guna droe mati hana lé tali salib. Nyang keulhèe, pakai ruyat tanyoe keuieng bak alam saleb atau di hadapan Nabi, nyan hana lé tabi saleuem. Bila han tateurimong nyang dua boh judul nyoe, preh balah bak kamoe teuntang leubeh disayang geumati nibak jeuet. Jeuet tuléh lam kitab, nyata lam Quran, "Faqtulul musyrikin." Ka lheueh neukalon lé mujtahid dan segala keu kafé harbi. Faqtulul musyrikin nyan, nyan baru kurang. Boh siuroe atau dua, dan sigoe Jumat selesai masalah. Nah, jadi, bak asal pesan ulama dan umara di sini. Watèe keuneuk prang saboh nanggroe, saboh surat neukirém lhèe boh judul kata-kata. Kata-kata nyang peurtama taulang lom. Tateurimong Islam, dua uroe sekali kami di modal sidroe ulama menjadi umara, sidroe ulama nyang peurunoe huköm. Hana lôn kamoe laén. Bila han tatueng keupada beusatu nyan dan ulama dan umara nyang cita. Nyang keudua, meunyoe han tatueng meunyeurah di bawah kamoe, bihasil keu kamoe trok bak pakan kamoe atô jeuet pakan kafé, tanda bèk tabi saleuem, han jeuet jimeuleueng-meuleueng. Trok bak keupiah tanda na cupiu hana tabi saleuem. Keupiah nèk bak ulèe jauh. Atau bak takue ka palang salib atau lambang Yahudi, atau talakée riak. Bila han tatueng nyang dua nyan, preh lah bak kamoe leubeh disayang ureueng kamoe keumaté nibak jiudép. Nyan barô lawan siuroe atau dua, dalam tiep sigoe Jumat, selesai. Nyan. Kemudian Nabi meungalih, "Man ra'a mungkaran falyughayyir biyadih." Soe nyang kalon mungkar, hendaklah geurubah deungon tangan. Hadis nyan keu soe? Keu umara, keu pimpinan. Karena pimpinan na teuntara, na polisi, na teumpue. Fa in lam yastati' fa bilisanihi, meunyoe hana ubah ngon tangan, ubah ngon lidah. Nyan hadis nyan ulama. Seulamat agama 15 boh amba deungon meulalui ulama. Meunyoe umara, teumpat telepon, Allah Ta'ala menyatakan, "Atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum." Allah Ta'ala neuyue taat droeneuh, neuyue taat Allah dan Rasul. Allah Ta'ala neuyue taat droeneuh Allah dan Rasul, wa ulil amri minkum, dan ulil amri minkum. Ulil amri minkum na hana lé khilaf meubacut pih soe Amiril Khulafaur Rasyidin. Karena peugah lé Rasulullah, watèe takalon umat lôn ka salah, ka khilaf-khilaf, mat deungon sunnah lôn, mat deungon sunnah Khulafaur Rasyidin nyang Mahdiyyin. Duna lé khilaf 73 macam. Duna lé Khulafaur Rasyidin, 30 thôn lheueh wafeuet lôn, nyan Khulafaur Rasyidin. Khulafaur Rasyidin nyoe droeneuh nyan phon Abu Bakar, sinan Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali, habéh masa 29 thôn 6 buleuen, tamah 6 buleuen teuk ngon Saidina Hasan. Geunap 30 thôn, Saidina Hasan pulang. Meunyoe nan jeulaih droeneuh nyan Khulafaur Rasyidin, beuet nyang muktabar limong ngon Saidina Hasan. Lheueh nyan, Ka meugantoe umara nyoe Bani Umayyah. Jadi, Bani Umayyah raja nyang paleng adil, sahabat Saidina Muawiyah waktu tu. Dia nyan gantoe umara hana lé nyang lagée Arab. Akhé Bani Umayyah, so Umar bin Abdul Aziz. Nyan teuntèe Bani Umayyah. Lheueh nyan Abbasiyah. Hana lé Bani Umayyah, gantoe Abbasiyah. Sigoe pimpinan Bani Umayyah, so, gobnyan pun nyang ka dua lima siat, gobnyan Mansur, gobnyan keu Mahdi, gobnyan gantoe Ali Mahdi Harun Rasyid. Jadi, sigoe Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, nyan peuet droe, sehingga terjadilah mazhab lapan belas, peuet nyang meudawan geucok peraturan agama deungon ulama. Meunyoe nyan, nyan jipo Islam cukup teratur di zaman droeneuh nyan. Nyan, meunyoe nyan, lé geutanyoe ureueng beriman, na manfaat umara dan ulama. Ya. Na ulama hai kami tadi, tapi tapiléh nyang tem deungon ulama. Ya. Jadi, meunyoe nyan, karena soe nyang kalon mungkar gubah deungon tangan, nyan khusos Aceh baroesa dikeue na, nyan geukira droe geuh pimpinan. Jiteupeue. Lé pijék nyoe jiteupeue bangunan rayeuk, rayeuk ngon rayeuk pijék ngon bangunan ngon Kapolda. Cuma karena sama-sama galak teuntèe, karena beutôi lé nyan. Bukan. Meunyoe nyan keupada asal bergabung ulama dan umara bak Rasulullah. Kemudian lewat Harun Rasyid, nyan masanya Imam Syafi'i, masa Harun Rasyid. Jadi, maju mazhab balapan lah atau nyang lewat dengan hubungan Abbasnya Umayyah dan Abbasiyah. Lewat Harun Rasyid, Amin Ma'mun ka mulai geudeungoe bacut haba dan nyan Mu'tazilah. Harun Rasyid, meuninggai, abang, boh adék Harun Rasyid. Kan pernah kenal. Boh cucoe, cucoe Harun Rasyid. Dum dan ulama dum Imam Hanbal, Imam Nahdlatul lam jalan. Dum that butuh takue ulama. Nyan masa nyan karena pimpinan ka jimat lé Mu'tazilah. Thôn 638 Hijriah, masa Saidina Umar, Baitul Maqdis nyan ka rhot keu tangan Islam meulalu Saidina Umar jiseurah lé awak Salib. Kemudian, watèe lewat 55 thôn lheueh nyan baru lahé Abi Hasan Al-Asy'ari, mazhab Tauhid, baru istilah Mu'tazilah, baru jatuh. Kemudian, karena gadôh keusatuan bak bunoe Baitul Maqdis thôn 1000 Masehi, bacut kureueng, jicok lom lé Salib, karena pimpinan-pimpinan hana galak geubeusatu ngon ulama, galak meubangun-bangun ngon bangga-bangga, sehingga siteungoh padub antara nyoe ngon jih, sehingga palang nyan Baitul Maqdis 80 thon dikuasai lé palang salib. Thon 1000 leubeh baru lahé Salahuddin Al-Ayyubi. Nyan neupeugét persatuan lom ulama, umara bersatu, pimpinan-pimpinan reubot dari palang salib. Ya. Jadi, dengan bersatu ulama, umara, tokoh-tokoh, cok dari palang salib. Buet sabab jimeucok di awak nyan, jiban lalée. Penguasa nyoe ka lalée, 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 lalée. Karena gobnyan ka geupike hana hubungan agama ngon umara, hana hubungan pemerintah dengan agama. Lagée rencana Jakarta si inoe, bisa agama ngon